emini maqanda nje Nkosi elungileyo sisondeza Nkosi ingubo zomzalwane wethu. Sisondeza Nkosi elungileyo izambatho zesicaka sakho. Sisondeza Nkosi elungileyo impahla yokusebenza yomntwana wakho ezawuqala Nkosi ukuyinxiba. Ewe Nkosi, unyana wakho nethuba esentsimini. Kodwa Nkosi elungileyo xa ifumene ichance yokuba usikelelwe ingubo zakhe ziziswe phambi kwakho, ithi chatha emandleni omnika wona. Mazembeswe ke Nkosi ngamandla kamoya oyingcwele, uzitshise Nkosi ngomlilo wakho onamandla, uzisingathe ezingalweni zakho zobubele, ukuze ngamaxesha onke xa ezinxibile Nkosi elungileyo singaboni yena kodwa sibone Nkosi uzuko lwakho. Ngamandla Nkosi egama negunya uThixo wethu unako uzenza izinto ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Abantu basemaXhoseni ke bayibambile le hayi ngamashumi xa lithini asimashumini sisuke net sithi endeda asithi 38 sithi endeda ingabhidisa ke le ucimba siqala ngeli ngasemva siphindele ngaphambili kanti hayi indlela esibiza ngayo im38 Yesu gama linoyona kulo ukholwayo liphelisa zonke insizwa kulowo oyika nevesi ezilandelayo.
ndibulise abefundisi, ndibulise omongamelikazi nabefundisikazi, ndibulise abavangeli, ndibulise i-brothers and sisters, ndibulise nomama phaya ngasemva, irhamente yonke kaKristu ekhoyo apha endlini. Mandinibulise abantakwethu ngegama lenkosi yam Kristu Yesu molweni. Kumnandi balapha. It's nice to be here. Christ above all. Mandibulele ke elithuba bawo uDS endilifumanayo. Uthixo endinceda, ndizawuzama kangangoko ukukhawuleza. Ndenze nje isiko eli lasenkonzweni loba xa kuhlangenwe sisithili kwingqungquthela yonyaka, xa upresiding bishop engekho ndime mna endaweni yakhe ndivule umsitho lowo, ndime egameni lakhe ke nam apha ndivule le ntlangano njengesithunywa sakhe. Ba upresident, mandiqale kuwe ne-executive, ndibulele your dedication and resilience.
kulomsebenzi enikiweyo libandla nirhuqa iminyaka nithe chu nolumanyano nizinikele kwathi kwangoku ndibamba ngazo zozibini egameni leofisi yesithili nasegameni lebandla ngoba kwezinye izithili nakwamanye amabandla bathi abantu xa benyuliwe bayofika entanjeni sebengasaphelelanga kuhanjwe kuhlonyelwa umuntu esithi andinakonyulwa kanti ndiza kwenziwa le nto kodwa nanyamezela kwathi kwangoku mandibulele bantakwethu andilibalanga sivalelene e-sitting room 104 andilibalanga kukubi kakhulu kubonakala into yoba ifraha nizayishiya esithubeni kodwa kwathi kuba kukhokele abantwana benkonzo abantwana abaqeqeshiweyo emakhayeni abo naphulaphula kude kwangoku ke sisahamba sonke nkosi kakhulu ngomsebenzi omhle eniwenzileyo etyalikeni akukho nanye into siyiofisi yesithile esike sayiphendula kwicala lomanyano leWestligate ebandleni jikelele kwezinhlangano ningangeni kuzo nina kodwa oko kuthethwa kakuhle ngathi mandibulele ke kakhulu mzwa sentshona ndizothetha into enye namhlanje sangazawuthetha izinto ezininzi inye into endizoyithetha namhlanje qha ukuze kungathiwa ndithethe izinto ezininzi noba zinganinzi into endizazithetha kodwa subambe lena ndicela namhlanje umuntu ngamnye athathe isigqibo soba le nkonzo uzayi-owna ayi-own ownership of the church uthi noba usemsebenzini noba ukwinhlangano zabantu abatsha ekuhlaleni noba ukokwenu ume uzimbombe isifuba uthi leya inkonzo yam inkonzo yam namhlanje abantu abatsha ndizocela wonke umuntu omtsha apha enkonzweni obambe i-back seat anyonyobe ezingaphambili hayi andithi ngoku angabi nawara abantu abangasemva hayi andithi ngoku kodwa ndithi phaya eseketheni yakho naphaya esocietini yakho ukuba ubukade uhleli e-back seat kawusondele kancinci uze ngaphambili ngoba mhlawumbi le nkonzo ingangakwazi ushiywa kuwe ukuba uhlele e-back seat kodwa le nkonzo silangazelo luyishiya kubantu abasondela ngaphambili bantu abatsha ndizothi kuni namhlanje mntu ngamnye le nkonzo makayibange uthi umzalwane uRhasonto andisakhumbuli kwezi ndawo kodwa akamane ethetha kuzo athi xa ethetha athi le nkonzo sayishiyelwa ngootata abadala
abanye babhubha, abanye bagoduka, bayishiya kuthi. Athi ke xa icenga athi singake silinge sifekethe ngayo. Namhlanje kufike lo xesha loba ndithi kuni sondelani ngaphambili. Ndibaqhobela izandla abantu abatsha abakhoyo kwi-structure se-society nakwesesekethe. Loo nto iyabonisa oba basukile ngasemva, basondele ngaphambili. Mandenza umzekelo ngale executive. Umzala Ncamiso onguvice wabantu abatsha ligosa le-society. Uyagosa. Loo nto iyabonisa oba le nkonzo izawushiyeka ezandleni ezirayithi. Usister Ndinisa ungunondyebo we-society, kulaa society akhonza kuyo. Ndifuna nibone uba nikhokhelwe icawe. Untongambini andiqinisekanga, kodwa ndandike ndakubona unondyebo wesekethe. Nantso ke kuthiwa wayiyeka yonke loo nto yoba ngunondyebo wesekethe. Ngoku unyuliwe kuNyangantathu uyi-auditor yesekethe. Ndininika ipicture yabantu abanikhokheleyo ngeli xesha wena ubhizi uhlele backseat. Umzalwane uMarhoti igosa le-society phaa emission. Uyagosa ba. Ndishiye bantwana. Ndishiye uphumzile. Uzimela ngimboni. Umzalwane uKamteni ligosa lesekethe. Aya e-102. Igosa laphaya enya. Usihle lokaMthitshana aya esekethe number 110. Unondyebo wesekethe phaya. Ndizo-invite lo mntu ngasemva oba lifikile ixesha loba ngoku ni-owne. Sakubalela kwabatata abangasentla ekumane kusithiwa kubo nguGasithele kudala sokuphulela. Loo nto iyabonisa oba sisendleleni ephumayo. Khona iqelanyana lisemveni kwam apha enza xa ndiphuma nalo liphume, kodwa sirhalela into yoba xa siphuma xa siphumayo siyishiye le nkonzo ezandleni ezirayithi. Akwaba kungathi kanti funisa ugofa, funisa usokuyeka, nabanye abatsha balapha kungathi kanti niyafunda. Ningathi kanti niyafunda. Andiyazi uba kuthiwa nini e-estate, kodwa ezilalini kuthiwa thina sibetha amabinzi okugqibela. Betha amabinzi okugqibela. Akwaba xa siphumayo nakwiganga lenkonzo nihambe nayo. One of the key tasks of Christians is to equip the people of God to build up the church by serving. Kutheni lento sizaba nabantu abathi into ethile andiyifumananga, into ethile ayifikanga kum, ibe inguwe omele ukufikisa izinto ebantwini. The key task of Christians is to serve enkonzweni.
nansi yake sondlo la test, nansi la test, kawususe lo mbuzo, sondlo susa lo mbuzo. Ngokuya besithetha besithe what is the church? Sawukhumbula lo mbuzo sondlo? Yathi impendulo, what is the church? Ntoni cawa? Ntoni cawa? Ubumtaki. Ubumtaki. Mtaki besithe what is the church? Ntoni cawa? To be a follower of Christ is to serve. Ukuba ngumlandeli kaKristu is to serve. Wonke umuntu osenkonzweni unexanduva lokuseva. Ngoba sibizelo lonto. Bantu abatsha sibizelwe uzawuseva. Sabanalo ithuba ingekapheli imini yangecawa ngizamane ngibiza one by one ndiqala ku second number 101 ibiza umuntu abemnye nje bucala ndibuze kuye phaya eseketheni yakhe into oyenzayo to serve. Proverbs chapter 14 verse 23 says, all hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. All hard work brings profit. Sinoxanduva lokusebenza nzima eziseketheni zethu. And ukusebenza nzima abantu abatsha elumanyanweni lwabantu abatsha siyibona ngoba sibone abantu abatsha bengena. Akuzumnceda into yoba sibone ubuso bunye eseketheni enye ekuyawuthi na ufika ixesha loba ligqithe kungabikho umuntu emveni kwenu. Zonke isekethe zilapha ndiyazazi ziyasebenza. Kodwa eyona sekethe ndike ndayiqaphela kwisekethe erecruitayo abantu abatsha kusekethe number 110. Sekethe number 110 uyawubhaqa into yobana each and every year kukho umuntu omtsha. And abadala uyabona into yobana balungisele into yobana mhla bemka lagqithi ixesha labo kushiyeka abantu e110. Nansi enye ikhawulezisile sekethe number 103. Yenye yesekethe endiyibonileyo ngokukhawuleza recently ekwazileyo urecruiter abantu abatsha. Nezinye ke isekethe kusezawungena kwinto ye-statistics ngento bendithetha nje bendibona ezifotweni lena ndithetha into endibona ezifotweni sizawuya emananini emaphepheni. Kodwa kuzawufuneka oba sibe very careful xa sirecruiter abantu abatsha ngakumbi abafundayo. Kube kwi-strategy sokwenza into yobana bangabaleki. Ngoba the biggest threat apha elumanyanweni ngupememba. The biggest threat yolumanyano ngupememba. Uba esisekethe sirecruite abantu abatsha ngakumbi abasesesikolweni abakhange babe ne-strategy sokuncedisana nabo, I am telling you bazawuphinda baphume. Ndizokuthi kuni
action over words. Ngoku kufika ixesha loba kwenziwe. Akwazi unceda nto ukuma ulamente kodwa asiboni imigudu lokwenza. Ngoku ndizocela abantu abatsha uba senze. Planning discussions are useless unless followed by action. Oba kuthethwe nje emanyanweni sibagcine bangaphumi kodwa kungekabi ikhonto yenziwayo ayizunceda nto loo nto. Endiyazi abantu abalapha ezantsi bayathetha Bishop bathetha kamandi kodwa ngoku izinto ziyenyuka apha phandle nepetrol ngoku ilitha ngo-40 rands ilitha. Ndiyayazi loo nto and ezi zinto azinyukelanga nina nodwa nam zindinyukele. Uba ilitha i-40 rand nakum xa ndifikile empompini i-40 rands kodwa ayithi loo nto masilahle amanzi kunye nosana, masikhuphe usana sichithe amanzi. Ndivumeleni ndigqibele ngala mazwi. The core behavior and conduct. The core behavior and conduct. Number one, reverence and respect. Asikhonzeni bazalwane bam sizinikele. Leaving worldly distractions behind. This includes arriving on time, avoiding unnecessary noise. President Ndixolele ndibukele kuphela enye ingoma apha ubone into yoba ngenye ixesha asikho serious sonke. Abahlabeli bamisa ingoma, kusekho abantu abaqhuba nayo, ndibajongile abanye kuqhutywa nayo bahleka. Uyabona into yoba apha sikwi-core business but kukho abantu abazodlala and bawupresidente awunokwazi ithetha yeke ndiyithethe ngokwam. Ubona uba kucreatwa nje i-unnecessary noise. Singazochitha i-weekend yonke apha kanti sizodlala size emsebenzini kaThixo. Okwesibini, unity and love. Let us maintain unity by putting others first and avoid divisions. Awukwazi ungusihlalo umanyano lwakho lohlulwe nguwe. Uve kuthiwa uhlalo une-crew yakhe, hayi obani nobani ngaba kasihlalo, obani nobani ngaba kanobhala. Let us maintain unity and avoid divisions. The church should be a community where members are loving, kind, and forgiving. Sangokola mntake ngenye imini mina nawe ke sinqokolo ba kutheni into icawe ibizwa njengoba i-community. Why do we call a church is a community? Kodwa sinoxanduva loba sithandane, sibe novelwano, sixolelane. Mbi umuntu ongena xolo. Xa engasena xolo uyambona ngoba kuthi ngoku kuthethwayo abe busy zezakhe izinto.
kuthi ngoku kuthethwa ngoxolo sikaphathwe bubuthongo ozele sibhizi sisumala uxolo usebuthongweni. Okwesithathu, active participation. Engaging in worship. Engaging in worship. Le nto Sgilders ayonto yalapha esithilini. And ihlombe lakho asifuna ulibona apha. Ihlombe lakho sifuna ulibona esociety. Ihlombe lakho. Uba uyayinxiba iuniform ngohlobo inxibe ngalo and uyanconywa njengomuntu ococekileyo masikubone esociety. Engage in worship. Asifuni abantu abazokhonza apha. Isithili ayondawo yokhonza. Kodwa isithili yindawo yozawudibanisa imisebenzi yesekethe ukuze sidibanise sithwale le executive yoyothula kwi connection. Ayondawo yokhonza le. Engaging in worship, such as singing. Ilizwi lakho silifuna esociety. Ewe siyakwazi ukucula kamnandi, masikuve esociety. Praying. Umthandazo. Hey. Yebi guilty yakancinci kwezinye igildas esilapha. Ndifuna ukwamcinci. Ndizomisa isandla ndithi nanku umthandazo wegilda ndithamba nayo. Naba kuthiwa naba. Phambi koba abantu abancinci phambi koba abantu abancinci ndivale. Uzulunge nawe yinqa zakufaka. Ndiza kwenze nje. Ndithi umthandazo wegilda wenje. Akuthi xa kuthandaza igilda ngathi kuthandaza umama omanyano. Uve nje uba Thixo wamaZulu. Sigildas imani. Uba kuthiwa kuwe elimanyanweni thandaza. Uba kuthiwa kule convention kuwe thandaza, yithi xa ubheke emadolweni ubisa isandla wenjenje. Uthe emthandazweni wakho, ndimbethile 1. Ndimbethile 2 ngokulandelana kwaso. Ndimbethile 3, ndimbethile 4. Masiyifikile xa ibheke ekugqibeleni emthandazweni. Igilda efana nomshumayeli othi sesisithi ubheke emnqamlezweni uphinde udibana naye sedaka seEden. Awuyazi oba usuke nini eGetsemane wabheke eEden uyofika nini. Igilda efundisiweyo kusihlalo wayo ithi xa ibheke emadolweni imisa isandla imani isithi. Uba usihlalo wakho akakafundisi lento ndithethayo usuthi xa ufika ekhaya ubuze kuye uba sihlalo ubishop ebethe uthi into lento. Okokugqibela, listening to the word of God. Siphulaphule ilizwi likaThixo. The core business yoba sibe lapha is to listen to the word of God. Let Gilda izokwenza inani lininzi apha. Iphi ekhaya xa kuthethwa ngezwi? Ngoba ayondawo yothetha ngezwi le.
kuthethwa ngezwi ekhaya. Kulapho abashumayeli bakhoyo kuthiwe izalathiso, abashumayeli bathatha izalathiso bengena ngapha nangapha nangapha. Ilizwi likaThixo alimanyelwe seketheni, limanyelwe ekhaya. Apho kuhamba khona abashumayeli. Uphi wena? Okwesine, modesty and order. Modesty and order. Conduct and ensuring that behavior is appropriate at all times and not be a stumbling block to others. Conduct and order. Awukwazi nokuqiniseka uba kuphi. Awuyazi noma uzawuthi kuphi. Noma sise stadium. Noma sikwi gospel concert. Noma siphi. There's no order. Wonke umuntu ufuna uthetha. Omnye ayeke ubamanye mabathi cwaka umvesti qine comment yakhe ufuna uviwa. Siphi kanti apha? Indlela yoziphatha abantu abatsha. Indlela yoziphatha. Apresident ndiyagqibezela. Yagqibezela ngoku. Kuyabonakala ukukhokhela ayiyonto incinci. Ayiyonto ilula. Ndiyayazi uba zawuthi ndisehlapha. Ebezosigcwalisela namhlanje. Sike ndangamcaceli namhlanje uze ngenye indlela. Xolo lenkosi malibenani. Lenkosi malibenani. Andizanga zawugcwalisela mntu kodwa ndizomnqanda le behavior ingekho right. Ibehavior yesithuba. Ngoba uba uzaba lapha esithilini thina sizawuthi usesithubeni. Kodwa uba usesociety sathi kuwe ukule ndawo right ubheke esekeni usesithilini sihambeni sibhekele eGcuwa. Asifuni abantu abazawubheka eGcuwa apha abangekho eseketheni zabo abekho esithilini bakho abekho nasesociety bafuna uyoba seGcuwa. Xa sifike eGcuwa kuthiwe hey kwakho iGilda zaseKhepe bezixakile. Ewe kaloku ngoba akho ndawo wenziwa kuyo. Yile nto uzawuxaka phezulu. Kodwa noko kunjalo. Indlela esisiphethe ngayo mayingabaphazamisa abanye abantu. Ayo ndawo lena yozaphazamisana kodwa indawo leyo basidibane sikhonza uThixo. Okugqibela, growth and discipleship. Growth and discipleship. Ndiyazi ke ngoku abanye sebelindele abantu zawuthi kubo makakhulu amanani esikethini. Makakhulu amanani esikethini. Uba ndike ndathetha loo nto abantu bazawuphuma sisiyonyuswa amanani anyuswa amanani nangequantity. Nanza ngazawuthetha loo nto. The church is viewed as a place for spiritual growth, not a museum of perfect people. Spiritual growth. Spiritual growth. Beningekho kusasa, kandivi inkonzo yakusasa. Beningekho. Ndiyazi nobe bekunjani. Ndabhlungu ingqondo yini bendifuna uyimamela. Bekukhona iGilda yamphaya. Ndifuna ukufa. Spiritual growth. Ukhule emoyeni. Ndithathwa yenye iGilda izolo. Apha. Thixo kaSirayeli. Yini lo mntana ukwenza into endingazange ndiyibone enqabileyo. Nama izange ngindehlele.
Ndathi inoba ndisesisidodwe emoyeni. Ndifuna ikhwaza le nto ivuka ngabantu abagqitha nesitrato. Noba ndisesidodo emoyeni. Emveni kokushumayela ndilile. Loo nto kum indibonise into yobana intshumayelo beyenza ayanelanga uba ithathe thina kodwa iqale yabetha yena. Funa ujonga umuntu endifunde naye eDumsane. Nankuya uNozulu. Nankuya uZulu. eDumsane ndifunde homiletics siyenziswa ngumfundisi Reed. Umfoza Island. Wayesithi xa ethetha athi wawugqiba ukuprepare isermon yakho mayiqale iguqule wena. And wayesithi intshumayelo ayiyonto yolungiswa namhlanje uba ngomso ubheke epulpitini. Kodwa by Wednesday isermon yakho uyigqibile. uLwesine uLwesihlanu umgqibelo la sermon ishumayisa wena. Umfundisi uThwana akekho kapha nomfundisi uMqhali. Amadoda ayesithi xa ilungise isermon xa sibheke elantshini kula suphu sasiyenzelwa phaa eDumsane. Xa singena kwela gumbi sityela kulo eme phaa uThwana abeke ivesi asikatye angene emke bekudala bila khupha ichief ngomso uMqhali. Ndake ndababiza abazalwane ngoba sikhonza sonke. Abazalwane yintoni libangela into bani mina? Bathi kum ngoba wondiphaya sendingubishop. Ufuna abantu babone uba yendifunde ndimdala. Bishop esivesi simane sizibeka apha. Sivese sesisigqibile uzilungisa endizayishumayela ngecawe. Ngoba kufuneka sikhule spiritual. And inkonzo ayondawo yabantu abaperfect. Masingake silinge isigildazi sinyolane ngoburongo bethu. Kodwa inkonzo yindawo yabantu abazocela uxolelo kuThixo. And sona imihla ngemihla. Ngoba kanti ubusy ukhomba izono zabanye abantu uthini ngezakho. Ngoba nawe une mistakes zakho. Makungabikho umuntu enkonzweni kaThixo ozaba stumbling block ngokukhomba imistakes zabanye abantu. Manigqibele thathu ngokunikeza 4 pillars, only 4 pillars. Inkonzo exhathise ngaso. Izenzo chapter 2 verse 42. Hey, bana uphethe iBhayibheli. Yababona abantu baziphethe incwadi babhala na problem. Kase ngibona iBhayibheli. The 4 pillars inkonzo emengaso zasifumana kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 2 verse 42. Kuba neBhayibheli. Kanifundele verse 42. Only verse 42. Sigildazi inkonzo imengameli emenze mine. Acts chapter 2 verse 42. So yeka manje, so yeka. Yes good. Bayeke bezingisa ukuhlala Emfundisweni yabapostile number 1. Umlandu wokuqala inkonzo emengayo imfundiso. Ungangena uphume ungafundanga. Okwesibili ebudlelwaneni ifellowship. Asinayo inkonzo uba sinenkonzo yabantu abamane besithi isithixo zama sivulelane nezikabani. Asizanga zavulelana ngasithixo apha. Kodwa apha sisebudlelwaneni kwi-fellowship, comradeship. Number 3. Nasekuqhekezeni sonke, worship and communion.
worship and communion ekuqhekezeni sonke yayile nkonzo xa kufundiswa kuza unikwa ivesi kuthiwe kuyaqhekezwa impostile ekya ekuqhekezeni siqhekezelane ngezwi worship and communion. Uba bendinexesha bawupresident ndizoyeka benza ubuza igilda nganye apha ndithi thetha inyaniso kuKristu ugqibele nini ukusi udibana nesidlo senkosi ngaphandle kwezo zasifumana ngecawa society communion of believers umthendeleko esociety nowhere to be found esociety apho kudliswa khona umthendeleko uzawubona kumthendeleko wesekete sibone nasemthendelekweni ngecawa qobesela nasemithandazweni kumlenze wesine. Uba bendinexesha benza ubuze society nganye lapha oba nigqibele nini uba ne-prayer point nigqibele nini uba ne-prayer point uba kuthiwa umzalwane ubani usesibhedlele kuthiwe ngomso bazalwane bam wonke umuntu azalibane ngengxaki zakhe ngomso sizawuthandazela ubani ongaphilanga ngomso yimini yoba kuthandazelwe abantu abangaphangeliyo ngaphandle koba sifuna ubememba ingaba siyababeka nemthandazweni sithandaza kunye nabo oluthando lwakho Thixo Ndumiso chapter 4 verse 8. Ndizokwehla thatho. Ndumiso chapter 4 verse 8. Ndiyakulala phansi. Ndilale ubuthongo kwangoku. Ndixolile. Ngokuba wena Yehova undilalisa ndikhulisile noko ndindedwa. Ndiyakulala ndilale phansi ndilale ubuthongo ndingabanjwa yiNachman ndilale ubuthongo ndilale ndixolile ngoba wena Yehova undilalisa ngokwakho ndikhulisile futhi ndingalelanga namntu ndilele ndodwa kungekho sihlobo sam kungekho bantu endizalwa nabo ndilale ndodwa ndikhulisile. Indumiso lena kaDavide esukela kule ndumiso yesithathu ingapha kwayo uDavide ephoxekile ipressure and betrayal kaAbsalom. Kodwa le ndumiso focuses on peace, safety
and joy in God. Wathi ngoku sekukho ipress engaka nebetrayal. Wathi mna ndawulala ubuthongo. Futhi ndilale kwangoku. Kwaku ndizaziyo uba ndinothabela uAbsalom nyana. Kodwa ndawulala ubuthongo. Futhi ndingothuswa. Futhi ndilale ndikholosile. Andiyeke thathu. Khangele izinto ezimbalwa ezikule ndumiso. Into yokuqala kule ndumiso i-betrayal and crisis. Uvukelo lukaAbsalom. Nokubaleka kukaDavide. And his reputation was attacked. Istima sakhe. Istima sikaAbsalom.